Esselamu aleykum ve rehmetullah. تشجيعا لنا لنستمر بتقديم المزيد من الفائدة إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. Hûn bi xêr hatin kanala Fêrbûna Zimanê Kurdî Efrîn. أهلا بكم في قناة تعليم اللغة الكردية عفرين. Tu kî ye? Tu kî ye? من أنت؟ Ez mamoste me. Ez mamoste me. أنا أستاذ. Navê te çi ye? Navê te çi ye? ما هو اسمك؟ Navê min Yezdan e. Navê min Yezdan e. اسمي يزدان. Tu ji ku derê ye? Tu ji ku derê ye? من أين أنت؟ Ez ji Kurdistanê me. Ez ji Kurdistanê me. أنا من كردستان. Tu ji kîjan bajarî ye? Tu ji kîjan bajarî ye? من أية مدينة أنت؟ Ez ji bajarê Efrînê me. Ez ji bajarê Efrînê me. أنا من مدينة عفرين. Ji bajarê Efrînê? Ji bajarê Efrînê? من مدينة عفرين؟ Erê, ji Çiyayê Kurmênc. Erê, ji Çiyayê Kurmênc. نعم من جبال الكرد. Tu çend salî ye mamoste Yezdan? Tu çend salî ye mamoste Yezdan? كم عمرك أستاذ يزدان؟ Ez 25 salî me. Ez 25 salî me. أنا عمري 25 سنة. Jinê te heye? Jinê te heye? هل لديك زوجة؟ Erê, ez bi jin im. Erê, ez bi jin im. نعم لدي زوجة. Zarokên te hene? Zarokên te hene? هل لديك أولاد؟ Erê, zarokê min hene. Erê, zarokê min hene. نعم لدي الأولاد. Çend zarokên te hene? Çend zarokên te hene? كم ولد لديك؟ Sê zarokên min hene. Sê zarokên min hene. لدي ثلاث أولاد. Çend xort yan jî keç hene? Çend xort yan jî keç hene? كم صبي أو بنت لديك؟ Du xort û keçekê. Du xort û keçekê. شابان وفتاة. Navê wan çi ne? Navê wan çi ne? ما هي أسماءهم؟ Zeredeşt Hêva Şêrgû Zeredeşt Hêva Şêrgû Tu kengî hatî Ewropa? Tu kengî hatî Ewropa؟ متى أتيت إلى أوروبا؟ Berî şeş salan ez hatim Ewropa. Berî şeş salan ez hatim Ewropa. قبل ست سنوات أتيت إلى أوروبا. Tu ji Ewropa razî ye? Tu ji Ewropa razî ye؟ هل أنت راض عن أوروبا؟ Erê, ez ji Ewropa razî me. Erê, ez ji Ewropa razî me. نعم أنا راضي عن أوروبا. Tu çima ji Ewropa razî ye؟ Tu çima ji Ewropa razî ye؟ لماذا أنت راض عن أوروبا؟ Ji ber gelek sedeman. Ji ber gelek sedeman. لأسباب كثيرة. Mîna çi؟ Mîna çi؟ مثل ماذا؟ Wek mafên mirovan, azadiya kesan, wek mafên mirovan, azadiya kesan، حقوق الإنسان وحرية شخصية. Azadiya ramanê, azadiya baweriyê، حرية الرأي، حرية العقيدة. Li hember zagonê wekhevî, rûmeta mirovî، المساواة أمام القانون، كرامة الإنسان. Tu di şeş salan de li Ewropa çi kir؟ ماذا فعلت خلال ست سنوات في أوروبا؟ Ez fêrî zimanê Almanî yan jî Îngilîzî, Fransî bûm. تعلمت اللغة الألمانية، إنجليزية، فرنسية. Tu zimanê Kurdî jî fêr bû؟ Tu zimanê Kurdî jî fêr bû؟ هل تعلمت اللغة الكردية أيضا؟ Erê, ez fêrî zimanê Kurdî bûm. Erê, ez fêrî zimanê Kurdî bûm. نعم، تعلمت اللغة الكردية. Tu çawa Kurdî fêr bû؟ Tu çawa Kurdî fêr bû؟ كيف تعلمت الكردية؟ Ez di mal de fêr bûm. Ez di mal de fêr bûm. تعلمته في البيت. Ma zimanê Kurdî li Ewropa qedexe ye؟ Ma zimanê Kurdî li Ewropa qedexe ye؟ هل اللغة الكردية ممنوعة في أوروبا؟ Na ne qedexe ye. Na ne qedexe ye. لا ليست ممنوعا. Ma dibistan zarokan fêrî Kurdî dikin؟ هل تعلم المدارس الأولاد لغة الكردية؟ Erê, lê bi merbend e. نعم، لكن بشرط. Merbend çi ye؟ Merbend çi ye؟ ما هو الشرط؟ Ku tu bixwazî zarokên te fêrî Kurdî bibin. أن تطلب تعليم أولادك الكردية. Tu çi karî dikî؟ Tu çi karî dikî؟ ماذا تعمل؟ Ez wekî posterek dixebitim. Ez wekî posterek dixebitim. أنا أعمل ساعي البريد. Tu ji Kurdên li Ewropa çi dixwazî? ماذا تريد من الكرد في أوروبا؟ Ez dixwazim ku ew zimanê Kurdî ji bîr nekin. أريد منهم ألا ينسوا اللغة الكردية. Ji ber ku zimanê Kurdî nasnama me ye. لأن اللغة الكردية هي هويتنا. Û hebûna me ye. ووجودنا. Ger winda bibe em jî winda ne. Ger winda bibe em jî winda ne. لو ضاعت ضعنا. وشكرا على المشاهدة وإلى اللقاء.